Республикӑра хӗрӳ ӗҫҫи малалла пырать. Уяр ҫанталӑкпа усӑ курса хуҫалӑхсем тухӑҫа пухса кӗртессипе тӑрӑшаҫҫӗ, кӗрхисене акаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Нива кооперативра мӗн ҫитӗннипе кӑмӑллӑ. Хӑш-пӗр уйра пӗр гектартан 30 ытла центнер пухса кӗртеҫҫӗ. Владимир Мурайкин вунвиҫҫӗмӗш ҫул Нива ял хуҫалӑх кооперативӗн тилхепине тытса пырать. Ҫак тапхӑрта кӑтартусем пур енчен те лайӑхланнӑ. Машин-трактор паркне ҫӗнетнӗ, акана вӑхӑтра тухаҫҫӗ, вырмана та хӑвӑрт вӗҫлеҫҫӗ. Унтан хуҫалӑхри икӗ комбайнпа фермерсемпе ытти предприятие тырӑ пухса кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе хир карапӗсем кӗрхи урпа выраҫҫӗ. Ку культура япӑх хӗл каҫнӑ, чылай пайӗ пӗтнӗ. Ҫӗре тепӗр хут сухаласа ҫурхисене акасси тӑкаклӑ ӗҫ. Ҫавӑнпа анана сухаламасӑр ҫийӗнчен урпа акнӑ. Юлашки ҫулсенче кӗрхи темиҫе хушши вара кӗрхи тырӑсем пирӗн пӗтменччӗ. Вот кӑҫалхи ҫул вара кӗрхи тырӑсем пӗтне пула ҫавӑн пек методпа вара усӑ куртӑмӑр. Кӗрхи вӑрлӑхӗ те кирлӗ пулчӗ вара, и тухӑҫӗ те хушас килчӗ пӑртак. Вӑхӑтра акса туса хӑварсассӑн ун пек метод та йӗркеленсе каять. Чӑнахах та, кун пек пӑхсассӑн, вӑтамран вунӑ-вуникӗ центнер пулсассӑн, паянхи кун ҫак уй пӗр ҫирӗм-ҫирӗм икӗ центнер тухӑҫне пама пултарать вара. Ҫитес ҫул кӗрхисем ӑнӑҫлӑ тухӑҫ парасса шанаҫҫӗ кунта. 336 гектар тулӑ акнӑ та ӗнтӗ. Вӗсем шӑткалама ӗлкӗрнӗ. Тата тепӗр 40 гектар акмалла. Хуҫалӑхра тырӑ туса илессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫурхи культурӑсем кӑна 870 гектар йышӑнаҫҫӗ. Паянхи куна мӗнпур лаптӑкӑн 85 процентне вырнӑ. Кӗлете 1700 тонна ытла тырӑ кӗртнӗ. Кӑҫал ҫуркунне ака-суха умӗн апат-ҫимӗҫ фондӗнчен пӗр миллиона яхӑн тенкӗлӗх удобрени илнӗ. Парӑма нумаях пулмасть тавӑрнӑ, 100 тонна Ҫӗрпӳре тырӑ йышӑнакан предприятие ӑсатнӑ. Тухӑҫпа Нива ертӳҫи кӑмӑллӑ. Вӑтамран тыхӑҫӗ, тухӑҫӗ, ҫурхи культурӑсен тухӑҫӗ начар мар. Урпасем 30% таран ларчӗ, сӗлӗсем 30 ытла яхӑнсене пачӗҫ. Но шанатпӑр, ҫурхи культурӑсем 25 центнертан кая мар пулать тесе. Ку ҫурхи тул лаптӑкӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи хуҫалӑхсемпе фермерсем пурӗ 4 пин те 40 гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса ӳстернӗ. Вӑтамран тухӑҫ пирӗн районӗпе 25 те улттӑ вуннӑмӗш центнер ларать. Ку пӗлтӗрхинчен ытларах. Ну, паллах ӗнтӗ, кӗрхи культурӑсем пӗтнӗ пирки вӗсен тухӑҫӗ пӗчӗкрех пулчӗ. Юлашки 400 гектар юлнӑччӗ районӗпе, пинте 500 гектартан вӗсен тухӑҫӗ пӗчӗкрех. Ну, ҫавах та вӗсене хӑварса эпир акма вӑрлӑх хатӗрлерӗмӗр ӗнтӗ. Тырӑ акасси те халь пырать ҫав хушӑрах. Пӗтӗмпе паянхи куна пин гектара майлӑ акса хӑварнӑ. Но хуҫалӑхсем ку ӗҫпе татах ӗҫлеҫҫӗ. Вӑхӑчӗ пур, ҫанталӑкӗ парать, акма шутлатпӑр ӗнтӗ. Вырма вӗҫленсен куккурус пуҫтарма тухӗҫ Нивӑра. Кунта ку культурӑна 80 гектар ҫинче акнӑ. Сӑмах май, районта куккурус ӳстерессипе икӗ хуҫалӑхра кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.